Khulumkha, jotono lamsogo Chumui TV ni koktwmao, ang norokni logi tongo Gracie Debbarma, tubui phaiphikha tinini nangkukma koktwmarokno. Phaidi tinini puila nangkukma koktwmani bwkhao thanglaino. Hakotorni montri Protima Bhumik hati brumno kwrak salo Bubakhor Agulini GB Sakham nogo thwi rimung sikarthai panda songchajakmani. Tini wngkha Philbachi hati. Obono rwgwino kwrak salo GB Sakham nogo khorok sara hai borokno twiwi thwi sikarthai panda songchajakha. Oro manjaknai Ramkrishna Mission ni Maharaj JI tei hakotorni montri Protima Bhumikno khobwi kubunirok. রক্তদানের যে উৎসব, 50তম সপ্তাহ, কোভিডের সময় বিভিন্ন ধরনের সমস্যা ছিল। তখন আমি চারটা হসপিটালে প্রত্যেক রবিবারে 20 জন করে ব্লাড দেওয়ার ব্যবস্থা করেছি। GB, IGM, TMC এবং উদয়পুর যে আমাদের জেলা হসপিটাল, আমরা সবাই দিয়েছি ব্লাড। তো এক মাস দেওয়ার পরে, চার সপ্তাহ দেওয়ার পরে সেটা আমি বন্ধ করে দিয়েছিলাম, কিন্তু কিছু কার্যকর্তা আমাকে বললো, যেটা শুরু করেছেন সেটা কন্টিনিউ রাখার জন্য। তখন চিন্তা করলাম যে চারটাতে না করে শুধু জিবি হসপিটাল, যেটাতে সবচেয়ে বেশি ব্লাডের প্রয়োজন, যোগান দরকার, তো সেই জায়গায় আমরা প্রত্যেক মঙ্গলবারে সপ্তাহে মাত্র 10 জন, যে জায়গাতে তো হোক, আমরা 10 জনের ব্লাড দেবো। তো আজকে এটা 50তম দিন হয়েছে। যারা এই 50তম সপ্তাহ পর্যন্ত এটাকে চালিয়ে রেখেছেন, সবার কাছে আমি কৃতজ্ঞতা জানাই, তাদেরকে ধন্যবাদ জানাই এবং শ্রদ্ধা জানাই তাদের প্রতি। এবং আজকে যারা আমরা ব্লাড দেওয়ার জন্য বিভিন্ন জায়গায় থেকে উৎসবের মেজাজেই এসছেন, কোনো জায়গা থেকে 10 জন, কোনো জায়গা থেকে 20 জন, এক জায়গা থেকে 70 জন আসার রাস্তায় রয়েছেন, তারা আসবেন। তো যারা এসছেন, সবাইকে অনেক অনেক ধন্যবাদ এবং কৃতজ্ঞতা। আমার আজকের দিনে আমাদেরকে আশীর্বাদ দেওয়ার জন্য আমাদের মহারাজজি এসছেন, এর থেকে বেশি বড় আশীর্বাদ আমাদের কাছে আর কিছু নেই। Tini kwrak salo Rwng Bhobono Rabindranath Thakurni Gitanjali Kokborok bijap tei Tipur Sotini Ishwari Joyaboti Kokborok kainwi bijap phiyogwi rikha hasteni Rwng tei Kerong Tangbedekni Montri Ratanlal Nath. Logio manjakha MLA Doctor Atul Debbarma. আমাদের ডিপার্টমেন্ট যিনি ডাইরেক্টর সহ টিম রয়েছেন এবং আমার অতুলবাবুকে আমি বিশেষ করে সত্যি পণ্ডিত ব্যক্তি এবং জ্ঞানের ভাণ্ডার উনি, সুতরাং এই ওনার দ্বারা আগামী প্রজন্ম যারা, তারা বিরাট, বিশেষ করে ককবরকভাষী যারা লোক রয়েছে, আগামী প্রজন্ম, তাদের পক্ষে বিরাট উপকার হবে এই বইয়ের ফলে। ধন্যবাদ, নমস্কার। Sidai thana bai khopjak Taranagar Hotat Colony o nokni borok kwrwi sani horni mwnago sabo eba saborok Kalpana Sarkar mungwi khoroksa bukhukni nogo hor phwnangwi rikha. Yagulo ganagini borokrok patimung nugwi koktwma rohorkha o bukhukno. Patimungo bukhukni nangmani documents rok khobwi khok chuku chiba sai rang khamwi thapla chalangkha. Aboni bisingo khok bachi sai rang hapangni nok tangna bagwi tei khok brwi chiba sai rang lakai naharmani bukhukni khuktwi saimankha. Biswajit mungni khoroksa bono jala rio tei Kalpana Sarkarno damrokmung rijak amchaio bahai khe tong naina bagwi patimungo Sidai thanao kokbo silchajakha, tabuk naithai kwlaio naimwthangrok bahai khe yapri se. কল্পনা সরকার। এই জায়গাটার নাম কি? তারানগর। কি হয়েছে আপনার ঘটনাটা, কোন তো? আমি বাড়িতে আসলাম না, আমি গেছিলাম মায়ের বাড়ি, ডাক্তার দেখাইতাম, শরীর ভালো না, ঘরো আগুন লাগাই দিছে। আমার দুনিয়ার কাগজপত্র সব আসলো এইটার ভিতরে। 50,000 টিয়া, ঘরের টিয়া ঢুকছে, আর 47,000 টিয়া লোন লইছিলাম আশীর্বাদের, এইটাও পুড়ছে। এর কাগজপত্র, আধার card, I card, pan card, এর আমার বাপের কাগজপত্র, মার কাগজপত্র, এরপর রেশন কার্ড, এরপর ভাতার বই সব পুড়ে গেছে। জিএর কাগজপত্র কিছু আছে। মানে, আপনি বাড়িতে আসলেন না? না। তো এই আগুনটা কখন দেখতে পাইছেন? ওই সকালবেলা তারা ফোন করছে, ফোন করছে পরে এবার আমি আইছি। মানে প্রতিবেশীরা দেখে ফোন করছে? GB Sakham nogo sak naijakna phaiwi khoroksa hamjwkni yakni rang twlangwi thangjakha. Saimankha rang twlangjaknai bwrwini nok Salthang Noabari amchaio. Koktwmao saimankha nokni hamjwk bwsaino tubumani GB Sakham nogo MRI khlai rwna bagwi. A jorao phone call phaima bai kok sawi tongphuru a kaham sepno manwi bagni khoksai bara rang khogwi twlangkha hwnwi. কইতাছি, MRI এজন ঢুকাইছে, আমি ওই দরজার ধারে রইছি, কাছের দরজার এদিকে। এখন যে আমার যাইবো কইতেছে এদিকে, এখন আমি এখানে দাঁড়াইছি। এমন সময় আমার কইতাছে, মায়া ফোন করছে, মায়ার লগে কথা কইতাছি, কইতাছি পরে কথা কইতে কইতে আমি এখানে আইছি, কিন্তু আমি তো ব্যাগটার ভিতরে মোবাইলটা এইভাবে আছলো, চেইন লাগাইনো আছলো, আমি তো যখন ফোন করছে তখন চেইনটা খুললাম, মোবাইলটা আতো লইছি, লইয়া ফোনে কথা কইতাছি, এখানে আইছি। ও মা, এখন এমনি আটকা ফোনে কথা কইতাছি, আর ব্যাগের ভিতরে, আর ব্যাগটা ভিতরে ফাঁক হইলো কেমনে? চাই ব্যাগটা নাই। কত টাকা আছলো ব্যাগের মধ্যে? ব্যাগের ভিতরে দুইটা 500 টাকা আর 100 টাকা হলো পাঁচটা আছলো, 1500 টাকা। আর বাংতি দিয়া 120-30 টাকা হইবো। আইতে 20 টাকা গাড়ি ভাড়া দিছি। জিবি হাসপাতালে কি কারণে আইছলেন? কালকে ভর্তি করাইছি, এমআরআই করবার লাগি। কোন জায়গাতে আইছে? এটা পশ্চিম নন্দনগরের কাছে। পুলিশে জানাইছেন নি এনে যে পুলিশ আছে? ওখানে তো জানা তো, এখানে হসপিটাল এখানে শুনছি, পুলিশ জানা। তারার কাছ থেকে সহযোগিতা পাইছেন নি? না, না, সহযোগিতা কিতা পামু, মানে আমি তখন তারা জানাইছি। ওখানে আমি তখন 10 মিনিট, 15 মিনিটের মধ্যে ফোন করছি, ফোনে ফোন দেখলে তো মনে হয় কতক্ষণ কথা বলছি, কতক্ষণ ধরে আমি এখানে বইয়ে দিছি। Gulagati constituency bai khopjak Tiyari Hati Shamnagar amchaio kaisa joining eba lukuthum panda khlaijakha. O pandao phaimanjak phaikha TTAADC ni MDC Ganesh Debbarma tei Tipra Mothani juda juda adongrok. Thangma se ban khungsa sama bo maya. Motwi mungsa sani bo maya hwnkha chwng bo jaga tongwi hanai ba. Chwng Tripura ha naio hwnkha ha no naisinai. Chwng ang dabi masa se sanliya ta. He diba? Ang ta omo jotono no ang bwkha rwui ang habaikha. Nini oro elakani wngkha MLA Birendra Kishore ni thani norok baksa bo kun dabi Kwrwi, kusubung kwrwi. Kusubung kwrwi. Ang naikha ban khungsa rwdi. Bini ban se kuwakjaknai kiri phu. Hwnkhe ang bahai khe mansinai. Ha? Hwnkhe ba ang bisi bi talangwi khurwi man bwle kisa khlai khe ba ang khuriya. Ani khetono ban khuna bini ban tola o. Masa maya hwnkhe ang tamo wngkonai ba ang bo hai wngwi tini ji nangwi bwkhano waisano khulugwi ang oro hapai tini. Bo jaga hapai? Ko, Motha no, chini raja no. Agio khe BJP o tongmani? BJP o thangkha. Ha? Mana hwnwi no chwngbo asa, kaisa asa tong bwle, parani tongma ba. Raja swng nugwi tongma se bo raja hai nukjakya. Hwnkhe ba ang bo tini khe thangnai tini no. Sa sa saisinai hini ang bo. Bwkhano sida ekdom khulugwi phaijakha. Ha? Ang jotono no tabuk jotono no mwkhang nugwi ani bwkha ekdom swrai swrai. Ang tabuk di japhang thangthung, di japhang thung, ani ang ekdom kiri khogwini bokti kari ang mankha. Ang bwkha tabuk khe bubagrani logi nwng hapaikha hai khe? Oi, ma. Hamnai nangnai mo, chwng ha narwk sinai na narwk sinai. Ha? Tai dabi no snaliya bini thini se chwng maliya hwnkhe ba. Bo raja se tongma se, maya hwnkhe se ang tangwi naisinai, oro naiya. Nangkhe him sinai ta, thwi khe paikha. Nini mung tamo? Bisolokhi. Bisolokhi Debbarma. Mungsa da nong no, norok bo to khnao, asas kunu Tiprasa ni bagwi to tong rwkha ma, kunu asas kwrwi, hwnkhe no pailang sinai. Oboni bagwi matro somoi rok bwkha, somoi paikha, BJP paisinai, matro tabuk jodi election jodi village committee election wngkha hwnkhe chwng bina protidwndwi o jaga chwng kwplai wngkha, abo nischit to chini bubagrani phan, bubagrani hamjakmung, bwswk khe chini dophano, chini borokno phwrwngwi. Tinini koktwma amswkno khwna chwng haino hai nangkukma koktwmarok tubui phailai phinai, norok oboni bagwi chini logi nai tongdi Chumui TV. Khulumkha.